YouTube shutip tu nokuribo bhabi thakise. Tui para kuribi kole tu moi bi khuri bile tu olabo pare. Chalo, khulibo, khulibo. Moi la favorite. Marcha khai ase. Etu fresh fresh pluck kura la. Guys, aji khabole la etu ase dei, Don William aru moi jun khabole ase dei. Enjoy kuribi. Hello guys, welcome back to my channel. Aji Konyak Don William aru moi jun mukbang ekta banabo. Aji very interesting. Moi jun toh tai la YouTube channel bi khuli bole ase. To etu karne aji toh YouTube channel la ki khan kahani kurina moi jun mukbang kuri ase. To apni khan tai la channel ke subscribe kuribole ready thakibi na. Ketia ba khulibo? Next week para hoi jabo na? Khulibi. Moi bhabna tu, moi tu YouTube shutip tu nokuribo bhabi thakise. Tui para kuribi kole tu moi bi khuri bile tu olabo pare. Chalo, khulibo, khulibo. Chalo. To sob manu guys, very special, local ase, mangso bi, aro pata khan, aro sabi. Marcha bi, raja marcha pa nai, etu bi paise. So guys, suru kuribo moi jun, dei. Hi. Bhat khai lobo dei. Pray kuribo dei. Amen. Wow. First bite. Etu pata bishi khushi pai de moi. Marcha. Chala so. Marcha ro. Chutu hoile bi. Aru mangso khai ase. Taste ase? Taste ase tu, etu para bishi khai ase. Teman Konyak ama te to hui nyin si yang mo. Etu kusu pata, kusu sabji logote hala bishi taste ase. Etu khai. Etu piyaj tu Assam khan para olai dia ase. Moi khan tu kini kena khai ase, hoile bi etu bi khai ase. Etu bi khai. Moi la favorite. Marcha khai ase. Etu fresh fresh pluck kura la. Moi khan tu eneka he khai. Etu dhania pata. Etu bi khai. Khabi na, kiman khabole ase, khabi na. Etu chutu marcha tu na, jhal ase de. Tui kintu jhal hobo, moi kintu olop komti ase. Moi tu bishi khai de. Aru ama khan Konyak kotha te etu ke khengkha khui ha koi. Etu tu tita kuti. Tita hoi, aru pressure ke bi olop minus kura etu hi ase de. Khengkha khuiha koi. Moikhan Wanching laga kotha de. Etu ke tu huinin koi de. Ton tu bhat iman nakhai de. Aji la mangso tu, mangso hi mangso bishi thakise de. Tel olop komti thakise. Bishi bhal banaise de. Bhal ase? Aru bhal hi ase. Etu para iman bishi khai ase. Khabi. Ato bhat olop dibi na. Pura khai ase tu. Iman bhal para bonai kena thaka ase. Kila nakhabo? Moi tu khai ase tu. Aru tu etu tel tu nakhai na mangso hi khai naki? Nohole mangso tu khai lobi na. Moi tu sob khai lo. Kiman khabo? Iman pakai ase, iman khai ase. Mangso hi mangso ase. Last bite. Over chuchi na khai dise de, guys. Last bite share koribo. Last day. Bye. Bye. Khai ase de. Pura khai loise de. Tondu rukhise. So guys, we're done. Sweat olai. If you like this video, please share and don't forget to like and comment. Aru koa nishina, Konyak Don William la YouTube channel phat khulibole ase. So stay tuned. Till then, take care and God bless you all. Bye bye. Bye. Bye.